No one? O le atua le tamale alo ma le anganga pa ia. O le alefa ma le omeka. Le tupu o tupu ma le alii o lii. O le atua tātou te whaane nee ma wha manu iai. O le atua e mamalu e wha maoni fo iana fola folanga. O le atua e wha maoni lo na alofa. Ma o lona alofa fo i lea o te wha pea tuai. Tā alofa, tā alofa, tā alofa lava Samoa si o atunu pele. Mai lava i maunga te tele se ia pā ia maunga iti. I se sunga i whawhianga inga mō lātou whaletua. E ka le sia e fia o Samoa. Le pa ia mawalunga i tupu mai e whaapea le loa loa o Samoa o mafuta mai le nei e Afiafi. A vea le nei tautua whaatau wa ai mamori atu wai se whaamalo si anga. A o se apo poa inga whaaleanganga. E fesosoani ai i loa tātou savalinga i le nei lalulangi. Ai tātou se le i la aloa, mole au nanga i le nei e Afiafi. Ua ia se au le ava, ma le fia tele whaafeloa i whaapitoa atuai, le tātou whailaunga whaaleanganga i le nei e Afiafi. O ia fo i watusi a au i ai le atua. Nā te momoli atu lo na whinangalo, mo lau whaafafunga anga Samoa. Talo whaatu i lau susunga pasta Samuelu Matafeo. O ia o le whaawhiangainga o le tātou e kālesia. The House of Prayer United Church of Christ i Torrance, i California nei. Ia ore a mata ina le tātou por kalamere nei lava i tula, i se talo, tātou wifo ma talo. Talai mai la mo fio pui pui o lo malu malu. Whauru whale lau whanau le li ia la i le nganga. Ai wala au i le nganga o la mo fio e te fio mai. Tofusia i mātou malo pa mai le li ia lo mātou atu ai. Tā penai le whaiwa whale nganga o le neitu la Afiafi. E ao mamamoli atu ai i loto ai o whina ngalo o lau whanau. A wao le nei wha moe moe ngā sili le nei tūlā. E warau i lawa fio i lawa tele lava i le suafa o ke riso Jesu. O lo mātou wali e ma lo mātou whaola. Te talo i le nganga o lawa fio i mafuta mai. Mai mātou nei i se o atu i le whawawau. Whawawau lava. Amen. O le nei tu lafia. Ua mau mai sina upu wha malo si au mo tātou mai le tusi o le whenganga tuai. Tupu i lona Mataupu mua mua. Tupu mua mua lona Mataupu tolu. Ale foi upu e lima. O lona foi tawina e whapea. Ua whaari mai le li i a Solomona i le miti i le po i ki peona. Ua wheta lai mai fo i le atua. I nā whai mai ia, pe se a se mea o te avatu i a te oe. Ina watu ua wanoa le atua i le tangata i dona loto, malo nā nganga ato toa. Watu ina mai fo i le atua o le fsota inga te tonu o le nganga o le tangata. Pe a moe ma natu le tangata i lana miti, e tu ina atu i le atua se mea e manao iai. Whapei o le nei tala i a Solomona, ina ua tā pena le nei aru aru toto le a sauni atu mo le taita ina o le malo o le atua. Moni. Na mata ngō fie fo i le whātautai e lono tamao tā vita, na alofa i ai le atua. Moni moni ane. Alofa fo i lea o le atua i le nei atali o Solomona. A iei lava lona sa tupu i le nei o langa. Na ia tu fesili lava i le atua i le miti whapea. Esa le matautia ma le tōtele o lo wainga le atua. A ele lava i a tiau se to mai po o le atamai. O te whaatino ina i le ngā ruenga o le tai ina o lo nu. O na whatupulia lea o le alofa mareanga le lei o le atua i a Solomona. Mau ia whapea ane o le lei Solomona. O la tu ina atu i a te oe le atamai.
Ale mele le fo, te le fasili mai ia te au. Ina ia wha mau oa ia te oe. Ma avatu ia te oe se ola file mu. Mai tupu mai whalawe lawe mu whainga tāo leo langa. Ai ui lea. O rea o whai o se me sili ma oe. O rea o vatu ia te oe se wha Tamali'i inga te le lava. O rea e tau avea i leo langa atoa. O rea avea leo oe o tupu te tono isa wa e leo. Whapenaro tātou o langa ni nei mai tau. E te mi tātou te miti ai i lea tua. Ona tātou nofo lea ma toe. Whaaloto to lua lo tātou wala au atu i lea tua. Ai tātou te tu watu i lea tua le taimi tātou te malo loa ai. Ona tala noa mai leo lea tua ma wha atoa ina i a te oe. Ai ona o tātou o tangata lava ia. I lea atua toa. Ai ua whaia lea tua o lea vaena. Ina ia iai o sona sao mo oe, e te whaatinu i na ai lau ngā ruenga. Ai o le miti fo e au mai e le tua i a te oe, pei o le miti ai, le Maota o Tamali'i. Ina ia apa i le tua le whaiva o le whalenga. Ona au mai fo i le tua o le taiala, e whaatonu tonu ai fo i o lato wala. E ese le matango fio le wha amalu si awa le tua i a te tātou ni ni Afiafi. Tātou te mau ai le loto malamalama, o le loto fi le mu. Mo tātou nau tai ai e ngādu lue mo le tua malona whinganu. Whitalainga Yesu, tātou te ngādu lue ma le fia. O le tua na te whataunu ina o ngādu wena. Ai e tātou sava bari pēr i le tua, e ala ilo nā lofa mano nā anga lelei muti wale. Dreaming with God. Let me read the scriptures from the 1 Kings, chapter 3, verses 5. This is what it says. The Lord appeared to Solomon in a dream by night. And God had said, ask what I should give you. When given a chance to have anything to do in the world, God orchestrated and gave you that passion to continue to fulfill the need of your dreams. Solomon asked for wisdom. It's the wisdom to lead the people of God and to make a better decision and to become a better judge when people are rushing from left to right for whatever they might need. An understanding of heart, to have that heart felt for the people, to love them, no matter what the circumstances are. It's order to lead when they start walking into the path of righteousness with God. It started from Solomon. But what King Solomon asked God is wisdom. Not to be rich, not to be protected from his enemies. But God turned that around and he added on to Solomon. That's why Solomon was so relevant as king of Israel. He was very smart. He knows what is coming and he knows what is tomorrow will bring to the people of God. In the New Testament, Pastor James also says in his book, when we ask God, God will give us that wisdom instantly. Let's not walk away from the dream. Tonight is a new night. It's a new kickoff to open up the doors of heaven as the motto of Tamali'i has been with God and asking God for wisdom to lead this new program. This will help us to go through and to bring knowledge into our own wisdom so we can be able to help and serve one another. Before I leave tonight, remember, your dream is for you to do the work, not God. God will help you to do your work, but you may continue on to finish with the dreams that God has given you. Amen. Are you ready to dream tonight? I hope so. I will too. Manuia le tua ia te o tau umalava o ea o mafuta mai. Ia ma se taimi fo i o luma. May God continue to bless each one of you. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you is faithful, and he
we'll do it. May God bless you all in Jesus' name. So far, so forward.
Amen. Matango fie upu fo'i o le Navy inga pe ona tau whaafafonga i ai Samoa. Ai mamoli atu le whaaftaitele, le whaamalo ia Pastor Samuelu Matafeo ia mo le upu fo'i e whaapena na whaamalo si ai ia le tātou savalinga i le nei fo'i ia Afiafi. Ia alofangia le atua lau sunga le whaafengainga ia wai le poto ma le atamai. Ia awa fo'i le tō fasino le taua whaaleanganga. Ia manu maro se anganga mo le atua malona whinangalo whaaftai. Ia Samoa se o whaafiroa. Ia tu inisi fo'i o le tātou au mafuta. Ua mawhai fo'i o na mafuta mai le tātou por kalame whaatulanga ina ile ne Afiafi. Whaatalo whaatu si usane ia tuna leni. Tai le mafuta mai. Wharitua, Queen Soli, whaafetai le marafuta mai. Sia uso lea mai Samoa, Marie Harrell, whaafetai lava le mafuta mai sis. Sister Luatapu Bradford, whaafetai le mafuta mai. Ia, Joe Alvaa, whaafetai lava le manatu mai le tātou por kalamere nei Afiafi. Louis Pesamino, whaatalo whaatu, whaafetai le mafuta mai. Ruta se Wamuli mafuta mamau mai a Phoenix i Arizona. Whaafetai le mafuta mai i nei Afiafi. Sister Carolyn Yuli ia whaatalo whaatu le tātou por kalame le nei Afiafi. Paniani maungotenga whaataitele lava le mafuta mai ia Manuia lau whaasausaunga Samoa i le nei Afiafi. Ia o le tātou Pokalame so ai, ia o le pese lea walofa tuai, le Maota o Tamali'i whaaleanganga, i tamama tina mātutua o mai tonu i mapu whangalele. Whapea fo'i i tua i lawa ma Maota, po o sose Maota ngase lava i le lalolangi atua. O lo whata o toli ai na i o tātou tangata i ngase o le tino. I a vea le nei pese, i a wala tuai se whamalo longa pa ia le atua, mo o tō tino, ai whaasili o tō wanganga. Vi ia le li'i, Grace Worship Center. Sa
whaatai mo nei di inga matango fie, whaatalo whaatu ia kai fo Alisana, whaatai le mafuta mai, I whapea fo ia Sister Rosita, mafuta mau mai lava I whaatalo whaatu, ia te oile uso mai Chicago. Ia. O te mene o tato Fisili, Samoa. Ue lo foi o Fisili whaleanganga e le aiso no tutongi ia, o le upo le atua ia, e avifua, ia. Ai, ua saunia tato Fisili ia wa foi se tato talonga mo le nei Afiafi whaleanganga. Ia o le tato Fisili mua Samoa. E whapea. I le mātai o e se fulu ma le ono. A olona fai upu e fia e whapea. O na whetala I atu lea o Yesu I ona soo. O aise e tasi e fia muli mai I a te au. Ia whaafiti o ia I a te ia. Ma ave lona sa tauro. I le muli mai I a te au. O le mātai o lea se fulu ma le ono alona fai upu e lua se fulu ma le whaa. O na whetala I atu lea o Yesu I ona soo. Ai se tase fia muni mai I a te au. Ia whaafiti o ia I a te ia. Ma ave lona sa tauro. I le muli mai ai I a te au. Amen. O ai o lo talanoa ngā I ai Yesu. Mua, o le au satukaio ma le au farisaio. Lua, tangata whaatuatua. Tolu, tangata ami o tonu. Wha, tangata ngasala. Male lima, o le au soo. Ia, Samoa. O le tato Fisili na, ala tu watu. Ia, tali, mare tato Fisili. Te iloa watauna e mafuta mai malautu spa ia ne neitu la. Taimo tato porkalame fale anganga ia. Au mai lautu spa ia e whapena na tato whaasoa ia tato Mataupu ma tato Fisili ne nei Afiafi. Le atare tato pese ia e tu watu lea vanua e tani mai ere tato Fisili. Ia. Sui tulanga ya te au. Yesu na sui tulanga ya te au. Lumana olona lofa e suiai, lo uolanga. Toi te pa, ile vanua, hokoro kota. Naya au mayai, moa ulona, kavaola. Sui tulanga ya te au. Yesu na sui tulanga ya te au. Limana olona lofa e suiai
vai ngā paa le tangata. Ai o te whaailo atu, usoe e whanoai, loa nganga. Ai ngā apio mai, o Iesu ia o tā, holanga. Yesu na sui, sui tulanga, ya te aku. Yesu na sui, sui tulanga, ya te aku. Mana, morona lofa, e Sere matango fie o upore nei pese mai wha oni lava. O lea tua, o Yesu, o lea na maliu mo oe maa ule nei Afiafi. Whatalo whatu, ia tupu muli au, whapea fo e Steven Sione, mo le mafuta mai ile nei Afiafi. Ia o le tali o le tato fisiri. Whawhitai atu Samoa, i omi mai fo i mai. Tali mai na o tato fisiri, ua maua tali o tato fisiri. Mea leo te ilo ai, se re popoto o tato o mafuta. Paniani e moni i ole au so o Yesu. Lua tapu Bradford, au so o Yesu. Rosita Faletoi, au so o a Yesu. Ia ma Steven Sione, ia ole au so o. Ia ole tali na o tato fisiri. Whawhitai lava re su ina o le afionga pa ia le atua i le aso ma le aso. Ia, o mai i le tato pese lea, ia, vai ai fo i foe, oli ia i le ali.
Nevi inga, ia whatalofa atu ia whalosa pali'i, whaftain mafuta mai, pese nea e walofa tuari tātou porkalame, Maota Tamali'i whaleanganga, i sunga i whawhiangainga uma mo lātou whaletua, mai le tātou e kālesia e whakasa uma i Samoa, ma le lalolangi i atoa. Maua pēr le anganga o le whaamalolosi le ngaluenga le atua. A whio maia, pai Pastor se vesi asiata. Feel my Ilesa uninga ne
whawina o le neivi inga. Tai me nei o tātou o mai si tasi vaenga o le tātou porkalame o whamanuianga o tō wasa soifua. Tasi lava le suafa o taunu o mai le tātou ofisa whaasalalau i le nei Afiafi. Whamanuia tuwai le aso soifua le tuangane ia Anthony Alo. Whamanuia le atua fo waini si tau sanga se tele ia awa fo i le tau tuai to tono ainga. No uma e kalisia. Ia o le pese ne o saunia le tātou porkalame. Ia e whaamanuia atua i lo wasa soifua. Ia whaapea fo in nisi o le tātou atunu o Samoa. O whapea nao nau lia mai o tō wasa soifua fo i nei vai aso. Ia manuia o tō wasa soifua mai le tātou porkalame. Oh
lava upo e nei vi inga. I le tu ua lava I tātou e le atua. I so o se aso, so o se taimi, mi nute po o se itu la. Whaafitai mo nei vi inga. Pese le awalofa atuai le tātou por kalame po le Maota o Tamali'i I whaleanganga. I le tātou prayer warriors. Ta tono lo o iai le group lea atina ta talo le lalolangi. Whaafitai I la o tau vaenga o le talo mo Samoa. Ta talo mo le tātou whainga malo. Ta talo mo a tātou e kalesia. Au taravou. Whawhiangainga mo lātou wharitua. Ai mai se tono a inga taitasi. Whamalo whai o le whaiva. E le ngalo o tau I nei por kalame. Lea mātou te avatu waine nei pese ia. Mātou te awalofa atu ai whaafetai le whai o le whaiva. Ma vai o wanga from Glory 4. If I mata unanga,
Amene. O atai me o mai ai whita, ma wha whita uri o tātou o langa. Tonu o tātou ainga. E manatu mai lava le tua. Whaafitai mo le vi inga. Whaatalo whātu ia Sam si mai leo lo mafuta mamao mai lava i Christchurch in New Zealand. Whaafitai le mafuta mai. Whapea fo i a Livi. Whaafitai mafuta mai. Rosa, sua, whaatalo whātu ia Oasis. Whaafitai mafuta mai. Ia whaatalo whātu fo i Sau Tamali'i a Christina Horrell Brown o lo mafuta mai. Ia whaafitai lava le mafuta mai. Ia wha Rosa Pari. Ia Manuia lau whaasau ngai le nei Afiafi Samoa. Ia o mai e se tasi vaenga o le tātou pōkalame. Ia o le tātou whaasoa whaaleanganga. O le tātou whaasoa whaaleanganga Samoa. Ia e mana o mia lava lau tufa manatu mai. Tātou whaali manatu, whaali tāofi. Ia e matango fie e fo i le tātou whaasoa i le nei Afiafi. Whamai le tātou whaasoa o le alofa whaakerisiano. E tele o na winga. E whaapewhia fo'i o na whaatinoina. Le tātou whaasoa na Samoa. O le alofa whaakerisiano. E tele o na winga. E whaapewhia fo'i o na whaatinoina. Ia. E silafia mai lau silafia umalava e tātou le winga o le upone o le alofa. O le alofa whakerisiano. Lea o le a tātou whaasoa i le nei Afiafi. Latu watu le taimi e omi mai ai lau whaasoa i le nei Afiafi. Ai o le a tā mai tātou pese lea e whaataritari atu ai lau whaasoa.
lava mo le tātou pese ia o le ana fesili mai se tasi fo era o mafuta ia livi pe tanga na fai mai ni pese mo le manao fa le lotu ioe sau e ma fai ona au mai sau pese mo le manao ia au pese fa le lotu ia fa tai tele lava mai le fa soa fa losa pali o le alofa fa kerisiano o le alofa mama lava lea ke riso e lepo na e mama mea uma i mawhauwhaunga o le tangata kerisiano ai whaingata o na tātou maua wa tātou o mai i le lalolangi e iai nā tura o mea e pe o nā tura o tangata soifua o nei lalolangi ia sa o lele lava le whaasoa whaalosa whaafetai lava le whaasoa pani ani whaasoa pani tele alofa ma le tusi ma hona winga ai le o le alofa le atua e lua le alofa le lua te tua oi o le alofa sini o lo foa i lea o lo wola loto ma losi mo le tala le lei la tau te o iai ona to ia fio mai lea o le faola ma lo paniani le whaasoa matangofi le whaasoa le nei Afiafi sa o lele lava ia te loa o whaasoa na o lea e ua au mai lunga le tātou screen e nei Afiafi ia e sa o lele whaasoa le nei Afiafi ia o lea lofa whaakerisiano awa e tele lava ia maua lofa e mwhai o na whaatinoina e tangata pe o lea lofa pe o whaasoa mai paniani a lofa le lo tua oi lea lofa na e te alofa ini me whai po ani me o loo mana o mia le na ainga ia so se foi te me fai sa kuka manongi ia e alu whaasoa atu ia ma na ia le whaasoa paniani ma mai se foi ia whaalosa pali i whaftai e wha mai le tātou whaasoa mai o le whaasoa whakerisiano e tele no winga Paula Smith whaftai whaasoa whaatalofa atu le tātou porkalame mai se foi ia fili mea lelei nona whaafetai le mafuta mai ole alofa whakerisiano o le isi le vaenga o le olanga i le vā ma o mātua e awa e whaalewalewa i lo soifua o lo vā ma uso ma utuangane ia tu mau le whialufani ma le alofa o lo vā ma le whaafeangai ngai tutonu o le ekalesia ia whai la wā mio i le whaaloalo ma ia tu mau lo whaatuatua i au ngā luenga e whai lo ai lo walofa ma lo wha maoni ma na ia whaasoa Paula Smith whaftai tele lava o lea e whai maisimi vea tau na tātoa a lo lofa e tau si o tātou mātua e whaalewa ai o tātou aso i lunga o nei whunga ele moni awa te loa o le whaamanuia o lo tamama lo tina ia te oe i lau tau singa ia te ila ua o le whau nama so loi o manuia au e soifua ni nei o langa moni lava ia whapea fo i ona tātou alo lofa tonu o tātou e ka le si e sunga i whawhenga inga mō lātou wharetua te loa lava le māsani e Samoa mai ai Samoa e fu e lole sua vai si tulo mai lola utama ia sau e momo e avele a fu nati le orfefe au io e mua lava avele le mea tau sami orfefe au e le ngata o le afo i o le anga nu uma le wha Samoa ai e la walunga lava le vaaya a mātua Samoa i whawhenga inga mō lātou wharetua a wafoi e maua ele manuia amen ia tu atu ia whaatonu te lolo iai se whaasoa mānei a matangofi te mai te pule o pukalame ona o le lava ua whaaleanganga le tatu au nanga an mānei e nei mta whapea lenga tatu voile le upule o le kiriso tatu voile le upule o le whaakirisiano
o upu no, e leni upu Samoa moni, o upu no. Ka ko kilo la ia lela fe mai o le ale winga upu kirisiano. O le a mio fa kiriso. Ola i le a mio fa kiriso. Ola i le a mio fa Yesu. O lo no winga la. E mwhainta tu whaia mea le lei ai le moni. A le ola fa kiriso a ia. O le ola i mea moni. Wai mawhai ia pela le mea le mwhai na tatu whaia mea i le tatu masani. Tau te masani pela mea le na mea turi. Tatu ngā ruengai o tatu laito le awe le mele whanawhiwhi au. O le mele leile wa ai. Ai langa o tatu whaia o se mea tatu te masani ai. Ai le moni. Le motive whai ai. Tau peo a ka kuanga i pele no loto mei. Peo mena le tatu malama i upu. Ia o le keriso. Peo le no mai tatu le Christ. O le Yesu le tatu te wha... ona o ingoa ia o upu ai, o upu original na, upu e pelu. O le tātou ala ngangana. O mea moni, o mea le lei, ola i le mea o le whataita i mai Yesu. Wa le nase se o tātou mwhaina ola wha Yesu. Ka wale se wa Yesu. Nobody. I o tātou ola i tau mwhaitau te whataita i ai. I mea na ola i Yesu le soifuanga wha Yesu. Mai whalona? Ia, whaafetai atu rawa i le sunga le whaatonu mo le whaasoa. E matango fie le whaasoa. Io e matango fie tele nea fo ia o onga mo i tātou nei Afiafi. Pea sila fia Samoa. O le tātou whaasoa, e mawhai o na tātou a o wina mai ai ni mea fo, ia o wina mai ai ia mea tātou te whaia ma tātou te ola i le nei o langa. Ia, whatalo whatu ia Lucia po oa. I whaftai le mafuta mai, le ngata lea, whatalofa e atu i asis puava a le fosio, whaftai mafuta mai, ia ai mai se sio tuangane lea ia maika whaumuina, whafetai lava le mafuta mai i le nei Afiafi. Whai mai a Rusia po oa, whatalo whatu tausala o le por kalame, Manuia le au nanga, talo whatu le sunga i atu la epa marwharitua, ma lo lava le eva mai Tamali'i le nei Afiafi. Mai samsi mai le vi atuia o tau i le li. Awa e le lei lava o ia. Awa e whaavavau lava lo na alofa. O le alofa whaakerisiano e le whaatua o ia. I so o se tangata e pe o le alofa tu no Yesu i lo tātou whaola. Amene. Levi e lea, a lea i se alofa, ua lea o ngā mea uma. Amen. Sa o le lei. Whalosa pali o le alofa whaakerisiano. E lea i taita ngōwhie alofa so o se tangata. Fua i mai le tautaua. Moni. O le alofa e tau lava ona whaamaoni, e te lewa ai se taui. E toi taui mai ai lo walofa ma lo wangare lei so se tangata. Amen. Ia, mo i lato umalawa o tatau mafuta lo manao mia, ona au mai au atau pese mo le manao. Whaale anganga, ia, au mai le ngoa o le tangata lo pese ina le pese. Ia whaapea fo i ma le ngoa o le pese. E vave ai ona maua lau pese ona tātu lea, ma lo whaalo alo lava. Amen. Ia, whaata lo whaatu ia teo au waa, ua lewa na saulunga teo au waa. Ua misia lava o tau umala au mafuta e le tātou whai whaasoa lea o teo au waa. Ia, o te tari tonu po o lea vai aso. Ia la ato toi tangtanga i mai fōi. Ia ai au nātu au waa i le tātou radio. Ia, amen. Ia, ole, wa uma whaasoa whaatonu, whaamore. Whaatalo whaatu ia Amelia, whaamoana, whaafetaile mafuta mai. Pāniani, maunga o tenga, ma moni le tā ofi whaatonu, ele ai lava se mawhai o na ola pe o whaola.
Ai tātou te lata le taʻitaʻiga le anganga, le fesoasoani tātou te le mawhaia na o le tangata. Amen. Tātou te whaamoe lava i le anganga paia o le atua. A wā tātou te le mawhaia lava se mea, pe a unoa ma le anganga o le atua i taʻitaʻia te i tātou. Ia, tātou au mafuta, ia ua whaalatalata mai le sunga le whaatonu, se i le tātou pokalame, ia ona whaasolo atu loa lea o tau pese mori manao, pe ona tau whaatasanga mai ai i nei Afiafi whaatai lava. Whaarosa pāli tātonu lava e whaingata ona tātou pe o keriso, ai o se whaataita inga lelei. Mo i tātou e ola whaakerisiano tā ua i le whaaleanganga ma le whaaletino. Amen. O lea e talanoa mai whaalosa i le olanga i a pāleni lea, le whaaleanganga ma le whaaletino. Amen. Whatalofa atu ia tupu muli au, e lua vaenga o le alofa ma le whaakerisiano. O le alofa o ngā luenga whaatino o le kerisiano, o mea ua e o oina, a tu whaatase o le alofa whaakerisiano, a whaatino ina la, e whaatatau o malava i ngā luenga a le alii whaola. Amene. Whaatai le whaasoa. Ia. Ai mai e rosa suasua, mai o kerisiano lava. Na wala awina o ia, ai le i whanau mai. E whai matongi ola o le lalolangi, o e whaatua i le atua, ma lana ngā luenga. Amen. Sao le whaasoa se uso lea i a rosa suasua. Ia, ai whai mai teo au wa i o e tā lofa, e alo mai whanau o le atu, i alo ma whanau o le atunu. Ua los i la tauta ruai le muli i a teo, ai le muli i a Yesu. Ia maa lor whaasoa teo. Ia maa lo Samoa, ese le matangofie, le mawalunga fo i revi ingo le ature ne Afiafi la o tau whaasoa le tatou por kalame. Mari korinito lea se fulu ma le tolu. Mua korinito, alona Mataupu se fulu ma le tolu, lai Talanoa mai i le alofa. Ma e sili le lei o le alofa. Tautala inga ngana tangata ma angelu. A le ai se alofa, ua avea o masume paro tangitangi. Ia, a whai foi o iate au, le pera fetahane, ma le iloa o mea lilo. Lava, a le ai so ua lofa, o te lea o ngā lava. A whai foi o te tufa ina o mea e whawhanga ina ai e mātitiva. Ma loo tino ina ia susunu ina, ai ale ai so ua lofa, ele ai lava so na o ngā i a te au. Whai mai le fio ngā le atua, e ono sa i le alofa, e anga malu le alofa, e le losi vale, e le mita vale, e le whaafefete ina, e le a mio matanga le alofa, e le whaaita ngofie, e le whai tau leanga, e le fia i a mio leanga, e fia i le whaamaoni, o le alofa, e lava tia mea e le aise mea e ngata, ma iai lona whaatuatua, ma lona whaamoe, ma lona onusa. Samoa, ia, o le alofa na whakerisiano. Tātou te le mai tau i leanga o si tangata. Tātou te le losi vale fo i mea maua i nisi tangata. Wa lava mea ia ua maua i o tātou lima. Ia, i ono sa i le alofa. E le itaita ngofie. E le whaitaita ngofie i mawtanga i tono ainga. Ai mai se mawtanga wha mātua, wha le tōlua. Ia, e le wha mai le tātou whaasoa nefiaf. Aua tātou te itaita ngofie. Ia, ia le atua i le tātou mta upu vo i tātou whaasoa ina le nei Afiafi a. Ai, e laua lunga i lava. Lea lofa o le atua. Lea lofa o Yesu. Lea na lai o na uia lunga o le sātauro.
Mamaliu mo oe mau, ai maise le laulangi atua. Lea lofa le nā, ele ai se tutongi. Ia tātou te whaafetai ai le atua, whaafetai ilo nā alo Iesu Keriso. O lea na tongi o la ina o a tātou o langa ma o tātou o langa whaataua i lunga o le tātauro. Ia Manuia lau whaasau saunga Samoa, whaafetai lava mo le tātou Mataupu le nei Afiafi. Ai o le atare tātou pese e vavai ai foi. Suri veta male pese a lofa i lotua oi. Se loa o whamaliaina fo o tau re tātou pese, ia, whai lava whamalia atu fo i wa whai fo i sina whale tonu o tātou connection i le nei Afiafi, ia ai, te talo mai ina ia whapenau na whaal le ia tātou masini i le nei Afiafi, whatalo whaatu ia vai u, ale whaafetaina mafuta mai, ia. O le pese nei o lofa tuare tātou po kalame i sunga i whaafeangai ngā mō lātou wharetua a le kalesia a sofitu o le toe fio mai i Samoa ma le lalolangi a toa. Ia tātou whaamalolosi le ngaluenga a le atua e le o se mea whaaleanga ngā ina lo o tau tauti ngā i le li. Whai mai le tātou pese Hope mai Hope Channel 8. Hope. Yeah. Ai, o le tātou au mai ia lau pese mo le manao, wha mo le mole, ia au mai le tangata lo o
langiina le viinga ia ma le ngoa fo'i o le pese na ia vave ona maua tātou pese le ne Afiafi. Amen, amen. Ia, mo le tātou fesili mo le vai aso lumanai. Ia, tātou mafuta, ia, sue ia le kenese whā, kenese mta upo whā, ma mta upo lima. O ina le ra watu ai a tātou fesili wha tusupa ia. Ia, kenese, rona mta upo whā, ma mta upo lima. O ina le ra watu ai a tātou fesili wha tusupa ia. I le vai aso fau. Ia. Wale maua le tātou pese, ia. Ai o la watu le tātou fesili. Desi a tātou fesili. Whale tūsipa ia, ile nei Afiafi, ia. Wifolo i lunga le lau pelu whale anganga, ile nei Afiafi, ia a wale sua ina o le tātou fesili. Whamai le tātou fesili. E fia vai tafe na fausia e le atua, i le whaatoanga i e tena. E fia vai tafe na fausia e le atua, i to tonu i le whaatoanga i e tena. Pui e, o a fo'i ngoa o nei vai tafe. O a fo'i ngoa o nei vai tafe. O le pui si, o ai le ingoa o le vai tafe, le ana tafe whaata milo. I le nuu o havila, le e mawai le auro le lei. Ia, e tolu ia manga o le tātou fesili Samoa, to e alwatu le tātou fesili, e fia vai tafe na fausia e le atua e to tonu o le whaatoanga o e tena. O a fo'i ingoa o nei vai tafe. O ai le ingoa o le vai tafe lea, e tafe whaata milo le nuu o havila. Lea e mawai le auro le lei. Ia, te loa o ina lea au mai eia tātou aulo le whai e mama o tautalinga. Ia, awa o i le mawai le auro le lei. I le nuu leo a vila. Ia o le tātou siri na Samoa. E fia vai tafe na fausia le atua i to tonu o le whaatoanga i e tena. O a fo'i ngoa o nei vai tafe. O ai le ingoa o le vai tafe lea e tafe whaata milo le nuu o havila. Lea e mawai le auro le lei. I to tonu o le whaatoanga i e tena. Ia, o le a tu watu le tātou whaatonu a wale tātou pese, ia e vavai ai foe ai tu watu le avanoa, ia e tali mai e le tātou fesili. I'm only human, and I'm just a woman.
Samoa o vai atu o maua mai a tātou tali o tātou siri. O lea I loa ai. Ese le su e o tau lea fionga le tua. Vi ia le tua. Mai le tātou siri e fia vai tafe. Na fausia le tua e te tono le whātou anga I e tena. Ia o le tali e whā vai tafe. Ma lo lava lo maua mai le tātou o mafuta. Ia o hafo I ngoa o nei vai tafe. Ia o le vai tafe mua mua. Bisona. Vai tafe luna lua o le kaiona. Vai tafe luna tolu o hite kelu. Ia ma le vai tafe luna wha o le efurate. Ia. O le ala le vai tafe le tafe ta amilo milo le nuu leo havila. Le mawai le auro le lei. Ia o le vai tafe leo pisona. Ia wa ai ese le popoto le tato au mafuta. E sao umatali nei Afiafi ia vi. Ia le atua, fa Manuia pea le atua le sua ina ona na fionga. Fa Manuia fo le atua ia te o tou, ia le tou fina finau. Ia e su e le fionga le atua awa le tato savalinga i nei o langa. Ia fa malo Samoa mo le taringa o le tato fisiri. Ai o la tato pese. Ia e vai e foi ai le i watu lesi vaenga o le tato por kalame. Ole
Whautai atu le sunga whaatonu mo le whaafoina fo'i o tātou pesenga ne Afiafi. Ia o le pese nei e awalofa tuai le Maota o Tamali'i whaaleanganga i ainga ua maua i le laumata malingi ma le whaanonoa. Ina ua tō e sea se tina, se tama, se uso, tua ngane, whanau i le malanga a le maliu ma le oti. A veale nei pese a vatu wai se vai maalu i puenga. Ma tō mai i langi se solo pa ia. E solo ia ai o tōlo i mata. E mamori atu wai fo'i wha mai senga i si uso o le ilua silinga ma le ainga pele. Ona ore to e sia o se uso se lato uso ia mele silinga. Whapea fo'i le tina ia ake tamasoa. Mai lata to e kale sia so fitu iu kaipa. Ia whapena ona a watu wai wha mai senga ile nei Afiafi i e suswani e fo'i i a inga ua wha anoa noa. Ua le o toe mamau mai i a tato of a pese le majority a Samoa SDA. Matangofie lea aso pe a fio mai lo tato a lii faola ia ma tato toi filo ai o tato tamatina
oso matuangane. Ia, ua whapena o na malolo ma le file mu, whaftai tele lava mo le tātou pese. Whatalo whaatu i nisi fo i o le tātou au mafuta i le nei Afiafi, vao sā matavao whawhetai le mafuta mai, se o sista le ia fiu wili e mafuta mamao mai lava i Samoa, whawhetai mafuta mai sis. Ia, whatalo whaatu fo i Apula Smith, ia mai se fo i ia se o sista au le lei, de tau salam, au le lei le ia ohana au tanga vaia, whawhetai le mafuta mai le tātou por kalame le nei Afiafi. Ia. O lena fesili mai ia fiu wili po fea o iai jo. Ia. Ese le misia e tātou au mafuta o sio soa taule ia jo. Leanga o le tangata e anga maali. O le tangata fo ele ke ala vai sis. O te whawhetai ai ire lo o tō manatua lava ua whaisina po ua tolu nei vai aso ia o lo whaia whaamalolonga whaakerisiano a jo o na ua maua le whaatafa ngase. Ia te taritono a le leire tō te talo ia la o tōwa aia ua tō e seku mai le tama o jo i e whai le tātou por kalame. Ia, o taimi ne o le tātou whaasoa. Mai le tātou whaasoa. O ai o a tamu ma ewa na ngasala ai le lalulang. Tātou te tali ese lava i le tātou whaasoa. Mai o ai o a tamu ma ewa na ngasala ai le lalulangi. Ua avea ma mafua anga ua ti ngā ai le tina pe a whanau. Ai tafe whaasolo a toa ai le afu o le tamā pe a tau mafa. Ia, Samoa. Whaasoa mai. Te loa e to o tele o tātou o tātou whape o Ewa. O Ewa nang salela o lang. Ia, whape mai nisi e o a tamu. Ai le ngata na, whape mai fo inisi e o le ngata ngang salela o langi. Samoa, whaasoa mai. Tātou se whetuwha i le tātou Mataupu nei Afiafi. Ia, tātou pese, ia e whaatatari atu le tātou au mafuta e lau whaasoa.
Ese vo le whengi o nei pesea. Malo lava i le tātou whātonu mo le o nanga le nei Afiafi. Whātalo whātu ia sister la le leile ia tala peili whawhataini mafuta mai. Ia. Tele ale au whāsoa ia vai saoa. Ese uma o tātou manatu mo o tātou tā ofi. Whai mai nisi ia o ātamu. Ia, mai ohana oso mai ase nei ki a Eve, ia e ku'e Eve le apo ia a kamu. Ia saoa. Whai mai ia Pula Smith. E fōlinga mai e le i atu upu ale ngata ua vave na valea ai ewa. E talo whai a ata mo e vai ana upu e whaatou sina mai ai ewa. Ma lo lava e se matau. Sa o peye le lei upua ale ngata ia o tō atamu to ya o leni upu e whai a ewa. Ia. Whai mai Nani, both Adam deserve the pluck of the flame. He's the man protects, care for wife, children well-being, especially the spiritual growth. He failed in hell, he did. Well, where would it be if never occurred? Yeah, esa o fo fa soa pa ni ani ya. Yeah. Esa o leanga o atam. O le ulu le o le ainga. Te loa Ole atua, he's a God of orders, e langa order. It's tono le ainga, o atamu le ulu, ia o ewa lea, le fisosoani. So, ma lo paniani, pe tau tusa manato ma paniani, ia whaftai lava le whasoa. Samsi mai le maure ngata, ia Eve, ia Eva ia atamu e pei o se pasinga o le polo la kapi. Eva mai fiuiri a mata mai lava ia Lucifelo. Sau ia atamu ngata lo ma Eva ia malo. Ia e ari fatu no la so manatu ia tatou mtau. Wawa o lea e a foi. E manatu ese lava i tatou. Tasile me tau ele mta upu me tau leadership. Matau ia fo ia pe foi la se malo. Se malo poa ni aleanga le ni me tutupu mai se malo e blame lamba le leader. President ia por prime minister. Fa pe foi la pe a scale down li o ainga. E blame lamba the head of the family. Ale manino atu spa ia. O tangata na momotango le ap momotanga ia na tu watu le la watu le udo le ainga o le ala o fasino manga o le ansala o atamu e uia ina fai e tinale tasile me le silale me ta vuelta tu va ai context o le tala atoa e le tata tu va ai na se foi upu po se me fa matala ia tatu o ila blame i le mele head of the family ia pia so sonito Amen. Ma wa tonu mai fa tonu le tali o taso siri le Afiafi nei moni vai ina ua uma ona fausia ia ngaluenga le atu e tonu le fatoanga e tena na fausia ile ma atamu o iana to ele atu leo ina le fatoanga e tena ia ma whaingoa e atamu e ingoa manu fetolofi o manu felele ia manu vai wha o le whanua. Ia aina sisi ratu le atua. Pe ia le fia ia atamu. Ia ona fausia e loleo ewa e vea mona fesosoani. Ia wha amoe ngase losto ina o atamu. Ia ai se i mai le atua le iwi aso ma losi lava o atamu. Ai fausia e loa e waa. Mai, ina ua ala ne atamu ai tilo atu atamu. O lo o tu mai se teine la le lava. Ma fia lona loto, what a beautiful wife. Ia,
O le mea la ua tupu nei a beautiful wife. Ia. O te tautonu, o le whaatonunga le atua. Na whaatonu e le atua a tamu, ai leo ewa. Aua e aile la au te tonu o le whaatoanga. A tamu. Aua ne i lua o i ai. Aua fo i te lua tango i ai. Pe te lua ai i ai. Ia pe ta iane o sau ewa male apu. Ta whaingoa ia le apu o tatou te le lopo le ale i ngoa o le la au lea. Ane ta ua o le la au e loa ai le leima le leanga. Ia sau loa a tamu marifua le la o yo ewa marifua. Ia vaturo ia a tamu. Ana o a tamu la o se tangata maa losi. O ulu tonu a inga o tangata tauna maa losi. O a tamu la vai whea ngai ma le atua. Ele whea ngai le atua ma ewa. Na ana whausia o ewa. Ai o whaatanunga lava. Na alu watu e ui atu ia a tamu. Owa o ia o le taitai. O ia o le ulu o le la a inga. Ia. O te iloa lai i. O a tamu ua whaatamala. O ia lea ua whaatamala i le vālea. Ma ua lai ona angasala i laulangi. So o a tamu ewa malengata. O lato umaria lena play ia le mea lea. Ai o a tamu lava ia. O loo lava ia na mautinoa. O a tamu na angasala i le laulangi. A waina ua angasala loa. Wala au lo le tua. A tamu o fea oe. Ele a pia. A tamu ma ewa. Ne ai. Ele wala au le tua. Ewa o fea oe. Ne ai. Na wala au le tua. A tamu o fea oe. Fea o lua. Ia. Lare tala a tamu. Ia ua male lava lava. Ua mala lafi. Ua tau mai e lau la au o le vau. Ua tau kawai la ua. Ia. Ai whai mai e aria. Ia le fesira le atua e atamu. Ua o le ame ua lua whai mai e ua lua le lava lava. Ua lua a ai le la auna o whaasa ina o lua awane i lua pai ai. Ia. Uma na fesiri atamu. Ai whai mai le tala atamu. O le whawhine na e au maia. Tātou te loa i. Ua play me e atamu le atua mai. O le whawhine sa e au maia i a teau. Ia, Samoa, o la ua ia malamalama anga i ai. Io a tamu le na laina, tinga ina tātou tina. E ani whaton. Mana, resi me mana ia kere lo ufa a toi no le tali. Resi me mana ia o le whaton nima. O le temi, o te rua ai, o le temi e te rua ai, e te rua oti. Nana le oti le wha talai. Le oti lea, nane whaalea nganga. Oti lea nganga. Nono wini. La kule feo i feo ki lau ele. E, pata tu kilo le leia i feo ngone. O le mkwa ko kele lau feo i feo ki leia. Le ala la ina wane te weila le mele te whaita o me le whenga fō. Tala ni meo le alofa. O le ale alofa. Na te vai le alofa na o le whamatala i kene seto. I tonu ala le tala le whamatala i. O oe ngata. E whanau me e whawhine le tamana te momoina le. I au mai o le kurs. A lai au mai e tu tonu le whi au mea tonu ta o le alofa. O le alofa. O le decision making. O sa on fai. O le tua na sala o tangata. Pipi I melo I ai malana fai uma. I le mai o le curse o mai. Whamalaya ewa, whamalaya ngata. Ai afiafi mai tonu le mea o le Manuia o le lolani. Mena ne ta o le rofa. Ina o sao o na fai le fai uma. O ka atia konga o le atua na rofa moni lea. Na se lo tangata, anga sala lo tangata. Pipi mai e man fe au o whaotanga. Ai vai fto atu po fe au ia Yesu. Ale wale mana vali atu I kene se to. Anfalon. Ja. Ma lola whaatonu so swani mai tātou Mataupu. Te loa ua manino ma whapena o na tātou
Malamalama uma lava le tātou Mataupu nei Afiafi. Ia tina, ia awato tau masui ia tamā. O a tamu lena, ne wati ngā ina i tātou wa. Ia ai whaftai le tua, a whaftai ilana sosoani mai fo e rona nganga i tātou Mataupu. Ia whamanuia le tua, ia tautou lava Samoa, u whapena ona mafuta mai nei Afiafi. Ia ma le whaasoa fo i le tātou Mataupu. Ia mawalunga lava lona viinga. Ia, o le atala le tātou pese rea. Ia, ai se i, pese lea e langina e Teresa Vafusoanga Melford a tamu o oe o lo fesosoani. Ia e Manatu Samoa, tātou fisiri mo le vai as fou. Ia whapena ona study ia le kenesem Mataupu e wha, marama kenesem Mataupu e 5. O ina o le a watu ai le tātou fesili, whaare tuspa ia i le vai aso o lumanai. Ia awane i ngalo ia te oe o na sue le tātou Mataupu. Ia ai alo maia mo le tātou pese nei Afiafi.
whaatai mo le tātou pese. Ia, whaatai fo i le whaasoa mai Samoa i le tātou pukalame ne Afiafi. Ai whaatalofa atu i le tau sala la le leile alu isa whamausiri ua mafuta mai fo i le tātou pukalame ne Afiafi. Ia, o le pese lea e awalofa atu ai le Maota o Tamali'i whaleanganga i i la tau fo i o Tamā tina o pe o uso matua ngani ua whaapena o nei tonu o le to ese. I alofangia le atua, le tau, iai fo i tonu o nā Maota po no fuanga whaingata ona o se fo i sa whaapena ona o iai o tātou o langa. E taimi tātou te whaapea i foai, ua le manatu mai le atua. Ai tātou te whaafetai le atua. E le o ta apena o na tu lafo ina lava o tau ilana tau singa. Mātou te awa lofa atua i le nei pese o iova o lo uleo leo mā moe o ia. Ia whaapena o na avatu se whaama whanawhananga o se whaamalo si anga fo i mo o tau i to tonu o nānu fuanga whaingata.
tangata o lo iai le tua. Nā te leo leo, nā te malutia, nā te puipuia o tō wola whaatawā. Ia, Samoa, o mai le taimi o tātou pese mori manao. Sa o tō mori manao mai ai ile nei Afiafi. Lavi, ia, alo maia, ia ole ata atu lau pese mori manao. Mateo paloma tua, ai tia i
tai mo le vi inga matango fia vi inga le nei Afiafi fa malosia ai o tato wola fa lenga ia o tato iai le nei o langa o fa fitaudi vai you ale ia lo mai mo la pese mo mana Sato pese mori mana o muri fe in lea ile nei Afiafi Sam Simaile ia alo maia. Feel le tala le le Salta o ai nei Olena fo a feel le tala le le Salta o ai nei Alleluia Olena fo a feel le tala le le Salta o ai nei Salta o ai nei Ele alo ai se tala ta fai
Wai tanga te pe ape tau te muli muli e te a. Wai tau le tuspai a mata tala e soma, te tala e soma, te tala e soma. Wai tau le tuspai a mata tala e soma. Ona e tupu tupu ai le, ona e tupu tupu ai le, ona e tupu tupu ai le. Wai tau le tuspai a mata tala e soma, ona e tupu tupu ai le. Alanga le siu fofonga ole ole o mamo e I fafole pongi sa po o fea o iai. Ala au mi mamo e ua le iloa. Wa mama o mai le o mamo. Au mai I totonu, au mai I totonu, au mai I totonu mai le anga sala. Au mai I totonu, au mai I totonu, au mai I totonu ya Yesu. Ia. O ia, taruai ua toe mana tu atu e le mana o mia lava le tau wole mali lie le nei Afiafi ona o le lie tai nato o tau pese ia pani ani maunga o tenga ia alo maia. Whaatalofa atu ia Sivasa wiki ia whapea fo I tama o le motu whai mea mawhai ma nore mawhatamai. Worthy is the Lamb that was slain to receive glory and honor. All heaven and earth and every tribe and tongue will bow before the King, will bow before the King. We will bow to our King. Worthy is the Lamb that was slain to receive glory and honor. All heaven and earth and every tribe and tongue will bow before the King, will bow before the King. Ia, avea ia nei taimi e momoli atu wai se whaafetai ma se whaamalo e lau sila sila ma lau tapo inga Samoa a o whapena o na alo atu ia lo nei tangata mo le tato tautua re nei Afiafi whaafetai le ono sai ia e momoli atu wai le whaafetai i le tato au mafuta ia a wafo le tato por kalame le nei Afiafi o lo whaatasi mai wa mawalunga i le aso. A whai fo I ua iai se upo ua le tau Tamali'i I lau whaafunga anga Samoa. Ia maalu e ave I whale. E poto lava le tau tai ai se sera na atu. Ia mamato o te matua atu ina. Ia o te loa le tua. Ia whaafusoswani mai ia te I tātou. Ia whaamanuia le tua I lau
whaasausonga Samoa, ma mwhainga malolongo le ne Afiafi, e mole atu fo le whaatai le sunga i le whaatonu i atu i la epa ma le wharetua i asori. Ia awa fo le whaatautai o le tātou por kalame le ne Afiafi. Ia ai, na o sina whaamanatu, tai au le tātou por kalame le wila sā, ia o la o la tō whaatautaia, ia tātou whaafiafianga, whaale atunu, ia, whaafiafianga, whaale sale mausau, ia futa mai, ia tautua atu fo i mo o tō i le aso a tai au, ia e manu terina, lau whaatausaunga malau malolonga Samoa i le nei Afiafi. Paftai Falosa Pali'i, Luisa Famusili, Ohana, Sivasa Wiki Paftai, Taijo Awa, Feroa Ile Vayaso, Alo Mai Moritatu Sauni Uni Mai, Moritatu por Kalame Ile Vayaso. Whaalongo hao e langona. Whaalongo ilona si ufofonga. Yesu lo vala au. Yesu lo vala au. Love you guys. To however noa Tobatuli nei au e mawhaia Yesu lo vala Tato whaatu ia kolose. Yesu lo vala Valley and say, you is my lei, until later, pull it to another, until to my yes, you are my.
siu fo fonga. Yesu lo